Mana tam boba heki istak Salman Khan nor judio iskono sobai ga hitai bukro bo hitam dorkar tong ko community ni tini phaimani da ano sinika ini do olopan sini abo Bajalbari High Secondary School abo Belai Kasam School je tangmani yagulo obo kono kaisa naithok khlaijangnani ba khlaijaya wngja khwnai khanao phiabamo idaning khanaka je tender wngkha hinai tini oro headmaster bai malai kisa kok sana ni chung phailaimani sini Ramchandrgarh constituency ni jara BJP ni mondol jonojati tei mohila wngwi nai chung oro palkhang ni je soyung orano invite khlaika je tini kisa nailai naiano bo position o tong bono bahai ke chung cooperate khlaiman ini phungo bo chung chini general secretary tei chini leader BJP leader rok bai phungo chung meeting laikha o meeting mani karono bono je Bajalbari ni je high secondary school no bahai ke tebo develop khaiman tebo naithok khaiman obono tini chung kok salaika abono bo tini tisa discussion kha je chini meeting o ini oro Ramchandrgarh ni chung tam hinai coordination committee haike asuk laikha agio tongmani nini BJP mondol tei jonojati mondol tei chini society hastepa group ningi nai obo inta saita romui nai o group kaibrino tui nai chung tini ora asuk laikha bwskang salo bahai ki tamni problem ngui tong Ramchandrgarh constituency o chung bahai ki te development khlaiman o chini BJP sarkar tongsak BJP sarkar to jodon saimano je India o Narendra Modi ji ni sarkar belai kheno bo saktaro je kamiyam sayo develop khainani tai chini Tripurani chief minister borom gonang Dr. Professor Manik Saha bo belai kheno chaitogui tongo education bo chaitogui tongo tei area no develop khainani bagai lama lahar khlai tongo noroni je press media takok chung nugui no tongna bo nini ani hinya bo kaham no nai tongo tebo develop nai ni chongo abone tini chung cheri nainan bagai tini o school no phai nei phegata hambai sar ge oro phaitam no kaja school to phainu phaimani to kasam nini janla krei doga krei phainu phaika inka abo to subai jangnai date no hnai to khanao abo tini ang o report no taisa aro thangi submit khlainai khana chung state president by meeting thongani personal meeting o meeting o obonoti boti sajangnai date no jahate o samung start gna ningthong jahate oro chung tebo phai khana phaika lama khaitani rogo development khaitani go badangu huni nai tax sanu huni khanao kintu Tripurao je Dr. Professor Manik Saha ni netrite kebo napti corruption khlaina reglak judi kebo corruption khlai tongkha ba durniti ngui tongkha ke chungno date inform khlaidi chunga bono chaitoknai chungnai nai ain ni babe bono action nanai botangi development khaiman jaga bo borok o tax nona humki domki riji nai tongkha ke chung bono immediately action nanai chini Tripurani Dr. Professor Manik Saha ni netrite sarkar o sarkar kuni dino naiglak tei angni je o Ramchandrgarh constituency ni borok asai phangbosangui nai angobono sanai lama khaitani development khaina thangtani kuno jahate bada bibinno khlaiatui kuno corrupt ngiyatui kuno chadabaji jorjolom ngiyatui tongnani bagi ang koinai judi wngkha hangkai anthani judi report phaika hangkai abo immediately action najaknai abono ta ini visit khaitani phaimanjak phaika chini BJP mondol president vice president GS tei jonojati ni GS tei chini kasam chini tam hinai bono general secretary tei chini takok oro agi ni simi himi tongo active hisabe himi tongnai rok chini je oro tam hinai bono Hastepa Foundation Society ningi bo phai manjak phaika tei chini tebo bwrwi motha ningi bo phai manjak phaika tao jagao chung obono uddokta naharo chung naio development srai srai haisi hambai